Katrino Mingalago, Chisi, Tato Mingala, float down, Pali or Yusoban. Yang Mingalan Dwada, sending to Tadiwaka. Rotanam Nadi Kisandi Ata, Tinkin Sa Mingalam. Devi Dam Deva Devina, Taba Papa Wina Sanam. Taba Loka Hitataya Mingalam Tam Panamahi. Eva Medu Dam Ekam Tamayam. Bhagavata Vatiyam Uyarati. Zeta Vani Anata Pendikata Arami. Atako Inyadara Devata Abhikandaya Ratiya. Abhikanda Vana Kivala Kapam Zeta Vanam Opa Tetawa. Yena Bhagavati Nupa Tenkami. Upa Tenkamitawa Bhagavandam Abhiva Tetawa Eka Mandam Atadi. Eka Mandam Tita Ko. Ta Devata Bhagavandam Gataya Isabati. Bahudeva Manukta Sa Mingalani Asendayom. Hagen Kamana Pratanam Juhi Mingala Motamam. Adrivana Sa Balanam Pandita Ninsa Trivana. Uza Sa Buza Niyanam Etam Mingala Motamam. Badiru Badita Vato Sa Bobe Sa Gata Bonyata. Adda Kama Panidi Sa Etam Mingala Motamam. Bahu Krisensa Tripensa Winayosa Tutekito. Lubadida Sayawasa Etam Mingala Motamam. Mada Bidu Upatanam Bodha Darata Tengaho. Anagula Sa Kamanta Etam Mingala Motamam. Danin Sa Dhamma Sariya Sa Nyatakanin Sa Tengaho. Anawuzani Kamani Etam Mingala Motamam. Arati Virati Papa Mizapana Sa Sanyamo. Abamado Sa Damitu Etam Mingala Motamam. Karo Sa Nivato Sa Santuti Sa Katinyuta. Kalina Dhamma Kavanam Etam Mingala Motamam. Kanti Sa Dovan Sa Tata Tamananan Sa Datanam. Kalina Dhamma Sa Kisa Etam Mingala Motamam. Dabo Sa Jama Sariyam Sariya Tisana Datanam. Nibbana Tisi Kriya Sa Etam Mingala Motamam. Bhuddhata Loka Dhammehi Saitam Yata Na Kambati. Ato Kangurasam Kemang Etam Mingala Motamam. Eta Dikani Katawana Sabata Maparazita. Sabata Tutingi Sandi Tam Tisam Mingala Motamam. Mingala Tautam Adam Jataya Vorakatu. Mingala Tautam Andraya Vito Janataya Vorakatu.